tekkima ja noh, kõige rohkem jah, meeles on üks löök, siis Nime Kalju karistusalas unustati nöelda ja see tuli löök Monaco ült, ta ei kasutanud väga head ült värava viimaluse, siis Nime Kaljul oli üks moment, kui Tarmo Neemel oli peaga, noh, teine oli, jah, teisti pall oli natukene kõrge, et ta ei arvestanud palli lendu. Ja kolmas moment oli, kui kommunikatsiooni probleemid olid, jah, kaitsel ja väravahel ja Papuunovil, jah, varba otsaga ei õnnestanud suunata palli nagu võrku. Ja Sillamäel esimese poole lõpus, jah, hakkasid rohkem momenti tekkima. Huvitav veel ka, et Sillamäe treener jättis pingile oma praeguseks hetkeks parema väravakütja Aleksei. Mäele. Sillamäe paneb palli kiiresti mängu. Otsitakse eest Nikulinit. Nikulin ei ole suluseisus. Nikulinil on võimalus ja lööb palli väravasse. Ning 52. minutil läheb Sillamäe Kalev seda kohtumist juhtima. Sisuliselt jällegi vaata, et ei kusagilt. Aga Aleksander Nikulin tuleb ja kõmmutab selle palli väravasse. Nii et väga, väga kiiresti mängis tegelikult lahti. Just selle nii-öelda Nõmme Kaljul oli suluseis. Väga kiiresti mängiti vabalöök Sillamäe poolt lahti ning ilmselt Nikulin. Teisel korrusel ja nüüd on võidujooksus Garcia ja Aleksejev ja Garcia selle võidujooksu võitis, aga peab palli suhteliselt umbes ette lööma, aga selles mõttes umbes aga õnnestunult, et leiab ka Neemela üles, Neemela jätkab Viikmele, Viikme suudab palli hoida ja Viikmelt pall vakui suunas, vakui karistusalas ja nüüd on võimalus Terehovil, aga Terehov ei suuda ümber pöörata, ei suuda peale lüüa, nüüd lööb, aga see löök blokeeritakse. Tuudarevi poolt ning nüüd on omakorda vasturünnaku võimalus Sillamäe Kalevil ning Papuunovil, aga Papuunov võtab rünnakust hoo maha, tõsi vasakult äärelt on küll tõusmast Tarasenkov ja nüüd Tarasenkov ka söödu saab, Tarasenkov üritab kohe leida Aleksejevit ja leiab ja 2-0 ja 2-0 ja 2-0 71. minutil. Vot säärased lood juhtuvad ka jalgpallis, et ründab küll Nõmme Kalju ja on väga hea võimalus Terehovil, aga kohe vasturünnak ning palun väga-väga, juba tundus, et Papuunov võttis sellest rünnakust sellise kõige parema hoo ära, aga ikkagi leidis Tarasenkov üles. Tarasenkovilt ka väga hea vasakujala sööt ja seal loomulikult Aleksejevil ei ole muud teha, kui Oliver Gonsa on kohe valmis Nõmme Kalju poolt väljakule tulema, aga siiski nurgalöök mängitakse enne lahti ja värav! Pall on väravas 89. minutil, aga tõepoolest, 89. minut ning seis on 1-2, nii et kõik on veel viimasteks minutiteks võimalik, nii et nüüd ütleme jällegi Sergei Terehovil. Kapten Sergei Terehov, tuli selline napp kaotus, kuidas sa võtad kokku need esimesed kaks väravat, mis vähemalt tundus, et suhteliselt lihtsalt lasid endale lüüa? No jah, kontraga silla me lõi, et esimene värav karistasid ära, aga teine värav tuli siis, kui mina ei saanud selle vindipalli omaks, oleks 1-1 ära löönud ja siis Sillamäe jälle kontraga nõelas ja 2-0 läks ette. Aga noh, võrdsad meeskonnad mängisid esim poole, et meil oli omat võimalust, mis me ära ei löönud ja kahjuks jah, Sillamäe läks 2-0 ette, et ma arvan, et kui lööks 1-1 ära, siis võibolla tõesti lõpus oleks pressiga 2-1 meile ära tulnud, aga kahjuks kontraga lasime kaks tükki sisse. No oli see siis Sillamäe selline tugevus või ütleme, et kontrarünnakud just või oli see teie selline hetkeline peatole kaitses, et te lasite ära lüüa, kuidas sa hindad seda? Oli see, ütleme, nende tuntud ründepaar Nikulin Aleksejev tegelikult juba mitmendat mängu järjest on nemad just need, kes väravad löövad? No seda kindlasti, et võibolla kaitse oli natuke paigast ära siis, kui Sillamäe läks nagu ründama oma kontrait, aga no kahjuks meie ei saanud selle Sillamäe suht kõrgal mänginud kes ka sellest kaitsest läbi, et päris palju jäime suluseisu, et ma arvan, et selle pealt nagu see ei toiminud meile, et tegelikult selle pealt me võinuks nagu palju rohkem vilju tuua. No oli teil selles mõttes mingit varu nii-öelda vigastuste näol, et siin Oliver Gonsa tuli lõpus, Eino Puri, et on kõik mehed terved või kuidas, kas oli kuidagi vigastusi, mis mõjutas siis koosseisuvalikut treeneril? Ei, kõik on terved, et kõik olid valmis mängima, et noh, võibolla Oliver hakkab alles tagasi tulema, aga selles mõttes, noh, need, kes pingil istuvad, need on kindlasti valmis tulema mängu ja mängima 100%. No tabeli ülemine pool on ääretult tihe, siin on Sillamäe, Trans, Flora,
Kalju, Levadia, eelmine voor Levadiat võitsid. Kuidas sa näed, kes võiksid, kas on mõni selline võistkond, kes võiks teistelt selgelt teest ära minna või jääbki selline viiene punt, ütleme, neid medalikohti siin jagama kogu hooaja jooksul? Noh, tahaks loota küll, et see viisik jääb kuni lõpuni välja ja selles mõttes need esimesed mängud on näidanud, et nagu ei ole mingit kindlast soosikut, et kes nagu läheb ja võidab ära, et selles mõttes see teeb asja põnevamaks ja selles mõttes ma arvan, et see viisik liigub ikka samat moodi tihas ülespoole. No näed sa Kalju mängus mingit nii-öelda parandamisruumi, kas kokkumängu osas teil on jälle palju uusi mängid, kuigi väga kogenud mängid? Ei, no loomulikult iga mänguga asi pareneb paremaks, aga jah, et nagu täna ei õnnestunud meil nagu just need Sillamäe kaitse nagu murde, siis kui seis püsis veel 0-0. Ja kahjuks on nii, et nagu see, kes laseb esimesena värava sisse, see peab rohkem riski võtma ja selle tõttu nagu me hakkasime riski rohkem võtma ja Sillamäe läks 2-0 ette. Aitäh, Sergei! Kutsume